buhay namin nakasabag ako. Ang magmat anak ko nga ang pamilya ka. Nagananad ka kumaman ng anak ko. Arig na nagtakob ti langit kendaga idi maawat ni manang Mylinet ti tawag anang ipadanon iti damag pakaseknan iti nakadisgrasya ti 25 ti tawen nga anak na ni Jericho Hilario. Iti investigasyon sakay ti motorsiklo na ni Jericho tinaggapo iti pagtainganda iti barangay Dupitak iti ili ti Piddig ken nagturong ko dayto iti syudad ti Lawag tapnon dagasen iti live-in partner na. Ngem idi nadanon na dayto apaset iti kalsada iti barangay Suksuken iti metlaeng ili ti Piddig. Mapapati aginandat na alumbaan iti sarsarunwen na, arason anapan dayto iti bangir alinya. Kaday ta agundaway ag reverse met ti maysa a kotse nga aggapo kaday ito apasdek. Aggatras day jay kotse, aggatras palikod, and then, siyempre normally no aggatras dati kitanda dito yung right, kit hanamit naliwayan na dito yung left nga kitain. So di nagatras so na, ijay nga nag-collide ajay lugan, ajay motor, binunggo na day jay nabunggo na dito agat atras nga kotse. Naitayok so na, di baginan, napanidjay kataltalunan on the other side of the road. Insigida nagresponde dagiti otoridad ken naitaray ti biktima iti balay pagagasan ngem naideklara a dead on arrival. Nakasuot dayto iti safety gears pakairamanen iti full face a helmet ngem saan na analasatan iti sinagaban na sugat. According to them, severe head trauma. Ito'y cause of death na. DJ driver on the other side kit na nagkaroon lang iti basit nga sugat ken gasgas, and at the same time day adda kami ti kadwata pa jay anak na kin asawa na jay lugan nyem fortunately handamit nga nan actually hanso na nga nakainom kasi palawag so na ta sunduin na ni bakit na that time kit naka helmet mit so na adamit safety gears na amin, license mit so na and everything. Same thing with the other side. Agtultuloy ti investigasyon ti pulisya para itinananay apan nakalawlawag iti napasama ka disgrasya. Idaw dawat damet iti kanayon na panangsurot digiti motorista kadagiti traffic regulations. Kabayatan na marigatan pay laing ang mangawat ti pamilya Hilario iti kellaat ni pupusay ni Jericho. Digiti narway a medalya nagunod na manipod kaditi na dumaduma nga sports competition a pinartisiparan na iti agserbi a pamalagip iti pamilya na iti kinaporsigido na. Nagturpos dayto iti kurso a criminology iti laing bulan ti Hunyo iti dayto atawen ken arapaap na kumay ti agbalin na pulis kas iti amana. Elementary nakipalaro isunan ingana nga na-scout nga napan jay San Beda ingana nga naki ASEAN game jay adumot sir. So dagi talatan ti ko siguro nabati nga lagi pa mi kanya na so kada gito agda maser naka-prepare da kan naka-register da nga mapan agrebo jay bagyo ko so makakdan to kumatol before 13 kasi 13 di jay start ti review da. Padpadasen pay laing ti news team nga alaen ti reaksyon ti 25 ti tawen na anang imaneho ti kotse a nairaman iti disgrasya. Kuna ti pamilya Hilario asaan dapay ang nakasango daytoy tapnon mapagsasaritaan iti napasamak. Ti disgrasya akit haantay ngamin nga mapapakadaan. Disgrasya mo rin. So, tilatama ko namin, agsasarita kami to. Kung ti message ko kada ito anak ko akot. Alakot. I-guide na dagiti pamilya nang tinanawan na ko ma. Ala, kami nga baybayan ni anak ko. Mark Magdirila, Balitang Solid North.